Dawot dibálla bóli tuáñr age sáf óna forer né, tuáñr bútore sáf gorá no forer né, tuáñr bútore thail hosara, tuñí keéngorí ar zonore dawot diba? Tóile yián óilde íba foóila jánib tafsir. Ar jánib ayat íba. الذين يأكلون الربا. Riba hoó de cúd. Ya Allah. Añárar eçé óite fare maliyat aw buyu buli hoó. Alok doros laibo, thiañ foicár lendene ki ki asé? Bout sis ól asé. Lakin hodún loi na. Rosul sallallahu alaihi wasallame to laanot diye, لعن الله آكل الربا. Riba hoóinnare, cúd hoóinnare laanot diye. وموكله, hábar didare laanot diye. وكاتبه, leké didare laanot diye. وشاهديه, duzon gabáji didare laanot diye. Aró hoó de beggún fuan. Hádis Muslim Corifor mazé. Tóile ehón riba, zibá niki besa kinar modde cúd hoó. Dóro cúna kinir, cúna besir, cúna besi, cúna kinon. Hoó de yiánor modde cúd. Keéngoró, cúna besi félai, tuáñr thiañgín tuñí loi félo. Ar zontu zaiyóre ar hodún cúna kino. Ar óitattú kinileyó, age tuáñr thiañgín tuñí hobza gorí félo. Illa zodi cúna diyaré rufa kinodde óile, ar rufa diyaré cúna kinodde óile. Cúna diyaré cúnar mazé fuan fuan, bec hom no goijjó. Héndilla rufa diyaré rufa, fuan fuan, bec hom no goijjó. Héndilla dán, héndilla hazu, héndilla giñu, héndilla semai, héndilla nun, iín beggúnor mazé bec hom goródde óile yiánor mazé ki dóra za? Riba. Ar riba iín dui kisimma riba. Dui kisimma mani, uggwáre hoó de riban nasi'a, ar uggwáre hoó de ribal fadl. Riban nasi'a mani, tobe Modinar mazé aiyóre Rosul sallallahu alaihi wasallam Modinar mazé aiccé, hodún maincóre ham goródde faiyé de hondilla ham. Modinar yián zaibar age to kulai, hoó de riban nasi'a. Yani, tuáñr añáttu hozza loiyó, ar tuñí añáttu gari ekkán kinnó. Lekin ek bosór mazé thiañ di félaibar hotá. Ar tuñí añáttu gór ekkán kinnó baikká, ek bosór furaite furaite thiañ di félaibar hotá. Bosór furai giyé tuñí thiañ di no faró. Ar thiañ di farór, bosór furai giyé de cómot añí tuáñre hoóidde hondilla, há, thiañ di farór né? Manúic loi hoó de tuñí añáre arekkán fursot do na. Añí hoóidde ek mac, dui mac, no mac fursot, aró ek bosór fursot lo. Añár thiañ ín loi tui faida goríbi de né? Tóile añáre yó lage. Añáttu gór kinnós. Tóile gór kinnós de thiañ firai diya forer né? Añár thiañ añáre fúza forer de né? Te ek bosór ói giyé thiañ no fúzos. Añí tottú thiañ ín loi félai farir. Te añí no loi dóro aró ek bosór fursot didde kiyólla, thiañ ín ottu faida faibolla né? Tóile añáre yó lage, tui ki háliga faida háiti? Tui ki háliga faida háita? Añáre yó lage. En hoón, ibá córiyotor mazé jaiz no. Sawal fare de manúic ibáre fursot don, thiañ háibolla, ar no fare de manúic ibáre fursot don. Toban endilla Hozorot Abbase beci gorí, Rosul sallallahu alaihi wasallamor sasa. Abbase beci maincóre endilla hozza dito. Ek bosór baade fúzibolla, ek bosór baade fúzi no faille, aró ek bosór barai dito muddot. Aró laf beci. Hé endilla lafe lafe hoto laf manúic giyói. Mokka zodi niki fota óiye, Rosul sallallahu alaihi wasallame hoó de, "وربا الجاهلية موضوع." Ham ibá jahiliyator zomanat tákkil de hozza diyaré barai de de. Thiañ zete zete bari zagói, ín jahiliyator oktot tákkil de ham ibá batel. Foila ham batel gorí félai de añár sasa Abbas óre. Honó laf nái. Ziín niki maincóttu laf faibolla bóli goçái di, ín tuáñlla honó kessú nái, tuáñr thiañ furai giyé, lafó furai giyé, hísafó furai giyé. Tóile añár Rosul ziín niki asé, ín kiyá laibo? Ínor hotá muntú aiyé. Tayyib, ibáre hoó de riban nasi'a. Ar uggwáre hoó de ribal fadl. Ribal fadl, zeén niki sárattú zikir gora zar, hánar mazé, honó kessúr mazé, cúna diyaré cúna kinon, ar ín hosta tari monga, manu nafsa cúna. Cúna diyaré cúna lon. Éilla zodi besi félai dóile, thiañ loi félai dóile, añár thiañ di fisé loi giyói. Ar hodún hoó de aññí korzo di, كل قرض جر نفعا فهو ربا. Zedún korzo óiye laf golaiyé, iín riba. Keén korzo di? Dóro masalan, toban tawarruk, ibá ma bicí lamba hotá asé. Tawarruk mani hodún ulama ókkole jaiz no de, aksar ulama ókkole jaiz no de, ar hodún ulama ókkole hoó de no óibo, buzá foribó. Hondilla, masalan, tuñí añáttu 1 lak thiañ udár saidde aiccó. Aññí hoóidde no, tuáñre aññí 1 lak thiañ udár no diyum. 1 lak thiañ hoilé honikka no óibo, 10,000 hoilé bana. 10,000 hoilé udár last aññí hoóidde aññí no diyum. Toi yá ki gorír? Añáttu ekkán garí asé, báñgasúra garí. Maincé 30,000 thiañ di no loibó, yián kin 10,000 thiañ diyóre. Toi añáttu thiañ nái, aññí diyum, báñgi diyum. Yián añáttu kin. Baade 10,000 thiañ di garí yián kinní. Yá ki gorí? Garí yián añáttu sola sidda mon no hoór de, añára moto besi félai 2,000 thiañ di. Buijjó né, yala rasta ki goijjé? Gúri dóri aró ódode muror mazé. Tóile endilla gorí gúijje de óile manúic ibá yó uba, zibá niki agor ibá. Illa zodi aññí garí kinní de óile fi'lan, fólanattú garí yián kinní, hítar garí yián kinní, aññí 10,000 thiañ di beci gorí ar zon hítare no beci. Buijjó né añár hotá? Hodún maincé córikattú garí neela, duan kúlibolla buli, maincé beci goré. Hodé córikattú garí ekkán loi, córikaré beci félai dé. Garí suke no dekí aññí, añálla namo bái no der, garír sabi yó no dekí, kessú no dekí aññí. Hodé kiín, hodé héndilla hoto moloi ókkole goijjé, hoto cék ókkole goijjé. Ó bái, ene aññí ze garí yiánor malik ói no fari dóri. Sabi yó añár átot nái, ruksa yó añár átot nái, istimara yó añár átot nái, garí yó añár átot nái, toi aññí garír malik nái, garír malik nái. Añáre garí ekkán daháiye, habosor mazé garí yián tor óibo diya, hálas. Yián tolla dóijji de 80,000, tottú kini de 50,000. Hén hoói toré 50,000 thiañ diyé, aññí toré kini di. Toi tui añáre fuñzi de hodún fuñzibi? 80,000. Kiyólla tui añáttu kinno de 80,000 thiañ diyé, aññí tottú kini de 50,000 thiañ diyé. Tóile gúri dúri honna hoól, thiañ boçái diya. Hétolla Rosul sallallahu alaihi wasallam hoó de, لعن الله آكل الربا وموكله وكاتبه وشاهديه. Ar ek hádisor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallam hoó de, اجتنبوا السبع الموبقات. سبع الموبقات, iínottú basi táikko, hári táikko. Háttán cíze maincóre hálak gorí féla, dhubái féla. سبع الموبقات, añára honódin muhádara lla gorí alok gorí doros loi náki no loi hoiyó no fari. Muhim jiddan سبع الموبقات. Háttán cíze maincóre hálak gorí féla. Ekkán cíz óiye de, hoó de الشرك بالله. Cirike maincóre hálak gorí féla. Dui lombor cíz, jaduye maincóre hálak gorí féla, cirike maincóre hálak, jaduye maincóre hálak gorí féla. Héndilla قتل النفس التي حرم الله إلا بالحق. Héndilla húni gorí félon, maincóre hálak gorí féla. Sóo manúic húni gorón, ar nizor foran nize de félon. Héndilla أكل الربا, riba hon, cúd hon. Héndilla yotimor thiañ fuicá hon. Héndilla lorair moidanot zon goi, héndilla musolmanor maiyafuaindóre, fak maiyafuaindóre tuhumot don. Gom maiyafuaindóre bela sabab tuhumot don, dhoóñr dhoóñr tuhumot don, iíne maincóre hálak gorí féla. Hádis sóiyi de Buhári Córif ar Muslim Córif. Ar ek hádisor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallame hoó de, ليأتين على الناس زمان. Maincór uore en uggwá zobana aibó de, saiyó zobana ibá aiccé náki no aiyé? ليأتين على الناس زمان, maincór uore en uggwá zobana aibó de, لا يبالي المرء فيه. Maincé honó forba no goríbo zobana ibát. Thiañ fuicá lodde hín ki? Thiañ fuicá hamadde hín ki hálal rastattú hamaiyé náki háram rastattú hamaiyé? Honó forba no goríbo. Tara mafi muckil, ehón ibá honó fúçi zaibo né motto. Ibá disturb goré dile eri de, ana bisot amshi. Amar to ibá fúçi zaile oi disturb goré dile háli. Tóile maincór uore en uggwá zobana aibó de, لا يبالي المرء فيه بما أخذ أمن الحلال أم من الحرام. Ki hálal rastattú hámar, náki háram rastattú hámar, honó forbaiyó nogoríbo, honó dam nodibó. Héen uggúa zobana aái zaibói maincór uore. Honó zobana aiccé né óibo. Toi ibá aró hoódde Rosúl sallallahu aláihi wasallame, aññí hábot deikkí de ekmattó manúic uggúa áñsurer doriyar mazé, yó, doriyar mazé áñsurer hoilé hoto zone áñsuri nozaníyore hoto faní hái félaiye. Áñsuri nozaní doriyat laimmói murot. Ítare hone hoiyé de bóle doriyar mazé. Au aham ce doriyar mazé áñsur asé ki íte noçara foribó en hoi. Haddaf kuwalai doriyar murot zai fal mari. Faní hár, ó, more ekkena basailo, more ekkena basailo. Bout ham ói giyé. Tóile hoódde Rosúl sallallahu aláihi wasallam, aññí manúic uggúa deikkí de, áñsure de kúnor doriyar mazé, lowór doriyar mazé, lal kúnor doriya, áñsuri, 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 ilén hárat aiccé, kinara aiccé. Yá meçi tuçi de saát diya. Saát de hárar mazé ar uggúa manúic hodún fattór zamaiyóre, cíl zamaiyóre, yó tiyari. Íte kinara aiccé, tará mare re mare. Maitte, maitte, maitte dure guri féli ar maitte. Dure giyóre eri diyé. Amot aiyóre áñsuri asé. Tóile Rosúl sallallahu aláihi wasallame sual gorédde manúic ibá honnán? Ítar uore musibot ká? Hoódde íte cút hoinná. Endilla azabot táibo de koborot, endilla azabot táibo de kiyamot, endilla azabot táibo de jahannamot. Ya Allah, hon azabor mazé manúic ibá asé? Hon azabor mazé ó bái, enor manúic ín foribó? Hétolla cút há de manúic ibáre fañssán azab diyé Allah tabaraka wa taala. Fañssán domki diyé, fañssán tahdid, fañssán dhor lagaiyé. Foila hoódde tahabbut, tahabbut mani añçedde, hoói no fare de, hoçé mare hontú aiyér. Zine faile manúic uggúa zenne ki, ó, foól ói zagói, córab háile foól ói zagói, endilla. Dui lombor hoódde al-mahk, mahk mani borhot tuli félaibo Allah etiya foicá. Tin lombor hoódde Allah larái goríbo manúic ibár loi. Ó Allah, Allah larái goríle tuáñr loi tuñí Allah loi faribá. Sair lombor hoódde manúic ibá kufuror mazé fárai zaibói. Fañs lombor hoódde manúic ibá jahannamor mazé zoli zoli táibo. Fañssán ciz. Hálla, ze niki cút há, riba há. Bar Rosúl sallallahu aláihi wasallam ek hádisot formadde, ما ظهر, hoódde zobinor mazé zodi diyan ciz zahér óiye de óile, zenar dá riba, cútor dá zena ze zobinor mazé zahér óiye de óile, ze koumor uore zahér óiye, hé koumor uore Allar azab cúru óiye. Ya Allah, añárar koumor uore honó azab naimmé né, añárar uore ahwal endilla din. Añára ehón okomat izzot gorá no farir. Añára ehón fast food or mazé duk fair, hoçé hoçé duk fair. Iín honó añárar hodún asbabor zoriya óiye de endilla né. Hétolla maincóre maf gorí don beci bála. Maf gorí dile manúic ibáre Allah tabaraka wa taala arcór sábabe kiyamotor moidanor mazé tuáñttú cút beci tuli diya no forer, yá ítare fursot do, au ítare maf gorí do. Allah ye hoódde añáráre, الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا. Hoódde kafer ókkole zeddé niki Allaye riba háram gorí félaiye, cút háram gorí félaiye, hoódde إنما البيع مثل الربا. Hoódde besódde kinódde eçé bec laf no for, yáni aññí kinní de ibá adá riyal, besi de 2 riyal di, 1.5 riyal laf óiye né? Toi aññí diya udór diyóre laf kiyá no fai? Iín loi ki forok? Iín musolmane hoiyé de, kafere hoiyé de. E hotá aijja musolmane hoódde óile keén óibo? Tóile Allaye hoódde, tará to مثل الربا hoiyé, tóile Allaye hoódde en no hoiyó. وأحل الله البيع وحرم الربا. Allah tabaraka wa taala ye besón kinon hálal gorí diyé, lekin cút háram gorí diyé. فمن جاءه موعظة من ربه